Hvað er þessi langt í þetta aldur? Tvær mínútur. Ok. Hvað veit ég að ég skerði þetta? Þetta er svona verstaði sem við höfum. Við erum núna í þriggja vegna áfanga sem að Já, ég er raunin tvískiptur, við erum að búið til mótor, bara bensínmótor og hins vegar bát sem er með bara svona árakerfi. Eins og ég segi, þetta er aðstæðan, hún er nokkuð góð. Hérna eru rennibekkir og fræsvélar, standborar, bæði manúal og automatíkst. Hérna inni er suðuherbyggi, það er nokkuð gott. Það er raunin allt til alls, fínt að hafa þetta svona til liðar sko. Eins og ég sér kannski hérna er rennibekkurinn. Hérna er hægt að gera sko símanlega hluti, mjög nákvæmt. Hér er allt upp að brota millimetri sko. Þetta er frábæra aðstæða, mjög góð. Það er öll verkfæri til. Gísli. Þetta er hersöfingin. Já, algjörlega. Algjörlega sko. Já. Kaupum allt sem við þurfum. Og nefnundur stýra því líka hvað er keypt. Stæðistum hluta þetta. Það er eiginlega best að fá bara beini og láta Gísla ekki vita hvað það kostar sko. Svo er hérna svona já, ágætis vinnu aðstæða, borðpláss og suðuborð og fleira. Svo erum við þennan hérna. Einhver sko komum við að sé plasmaskurðavél. Þetta er einnig bara plasmaskeri sem getur bara skorið nánast hvað sem er. Þetta var einnig verkefni í fyrra sem við erum að laga. Það gekk ekki alveg upp. Það er tveir mótur. Hvar er boxerinn? Má ég skoða boxerinn eða? Það er bara að vera að smíða. Nei, ég geta ekki. Vistu, þetta var allt smíðað hér sko. Þannig að við erum bara að leggja að loka hönd á þetta og hún virkar sko. Hluta verkefninu var að gera árabát sem gengur fyrir þessu mótur. Mótorinn náttúrulega snýst á brjálum snúning, þannig að það þarf að gíra allt niður. Það er hluta verkefninu. Þannig að við sjáum hérna. Og þú veist, mótorinn tengist hérna í, svo er niðurgýrin á þessu. Þannig að þetta snýst á alveg brjálulegum hraða, en árarnar er henni miklu minni hraða, sko. Þannig að kíkja yfir á okkar. Þetta er svona ekki eins flott og hinsamt, en hún virkar og það er það sem skiptir máli. Ég get svo sem voða lítið sýnt ykkur, sko, akkurat núna. Við erum náttúrulega ekki með bensín tengt eða neitt. En þetta er líka allt smíða hér, sko. Svo bara bensín hérna inn og ég er í mjög góðum höndum sko. Og þú veist, maður eiginlega nennir ekkert að fara heim, maður er bara alltaf hérna sko. Maður er bara til tíu hverju kvöldi þessa dagana sko. Þetta er gaman sko.